Hello, sopite ho, tuni hin kipa um lheh jengin, chang vo ding ahin kiti tan. Chomkhat chu go hung juh jin, go in ahin del le, hiti chun go athoh in na, hijongle kho hung phadoh in Pathen lungset in vo thei dingin ahung um in, go ajuh jeh a at jou lou themkhat jong um in, jingkah matale nga ka kipat uva, laikah jong ka at u hi. Amun ho jong hi ale hi anem cheh chuh nin chu a hi pol pha ding, lai hi amun hul dom pen, lai hi pol a kan man diu hi. Chulanga sisi khu, chung langa na langa pat han lhoh suh diu. Lai hung at lou themkhat um nalai. A at loi, avo loi. Hung kipei diu hi tuni lai a hi. Nom deu a hin bol diu hin na. Kimanchahna ho, changvohna ho, vannei channa veve u te. Pathen in kumbul a kipatna, lungbu ni to lo, nga tu ni a ti Pathen in phatthei abohna lai, kumbul a to khom tu. Ijakai jouse, Pathen abul ahi, achai dei jong Pathen ahi. Tunin aye ding Pakai koma kipa thu sei kit hitin, thangvah lama pi hitin, sun kah jong isung uva ipi hung lhun le kihepon, mi min khu jong sei kihepon, phat jong nophamna thei ahi tapon. Hijeh chun keima atmo pen tah lhasam pen hijongle, mipa khat, mipu khat hi maicham le Pathen thangvahna khat kahin. O, nalungthim uva nakilhusuh kei uvin. Loupi chungnung pen tohga louma, kumbul a kipatna, aulsaga hon Pakai, athacholpi hon, hiche min ga chang ga an le hi hi. Nangma phattheiboh achan hon ding tunin, avu anao, agol apai, atu abe, insunga chate tute toh aga hi chomkhom ta dinga, nisoh hoi phat phat changda kilom lou nei chan hi. Nanga kona hi kakipah behseh a, hallelujah, kathangvah e. Amen. Pakai tun. Khai, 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 pan u te. Hin jel te. Hin jel pan te. Kipan tau te. Tunia changvoh. Gollhang Thangma smart thena spec puma. Hi opening hin bol u. Kau kanei. Iti kipan lou la, kei banga na oi na, na dop le le. Nunga kisel di ho jong. Kisel pan kit tau. Cho loi. Song Kim. Hin ve vo. Ka phone hoi a hoi hite, hin ve vin. Ei ve ama phone a mi hoi ji lou che. Na mo hoi hoi diu hite, olmo hi ven masa a jam le le ji va ya. Pan tau ve, ka pan tau ve. Ka jep pan diu hitai. After 13 years a chang jep di pa hi ga veu te. Hetna lai na. Ai chia. Niam pot de he. Ha, thin in thin ta lom bo. Hol nong mi. Lima he. Hijat ka vodoh tauve. Tu chan chan a chun. Brother Mangpu jong hung vai thung in. Vai gei the jong le. Nungah hon langa he chang alhoh uva. Chang phel lhoh ho. Iti le ka hung kichai diu ham. Hijat ka vodoh uve. Tuni a hi mi chilset a select ka kibol uva. Aneh lang joh hi. Ning thing sel a. Hoilang jong sa lhut khut lah lah jeng ho tai. He phal jong ajep but ta ha. Ha? Tuni ka chang vo nau hi ve jeng uvo, chang phel lhoh ho jong lungset um dan. Tui, tui, tui hi jeng. Langa ho chang at. Langa nungah neo ho hin chang phel alhoh hui a. He, tui lah hi avo ho jong. Tui tah a me tui tah a ka neh adiu hi. Ijat i vodoh diu hi nai mo, ijat lhing ta le ti ho. 50. 50 a. Ka ngoi de gam hu ta. Hung kisu theng le na. Oh, kijep sai doh loi le pha de ya. Ha? Tuni chang vohna hung kon nungah teni hin khonop dandan kho o. Akhala ahon dandan kho. Gollhang hon hin kivet vo. Keiho la ka ong ta hi uvin. Hey, hin ve ta. Ipi na ga lup lhah kit ham. Hijat ka voh doh u hitai. Chi hi 50 plus ho hung hi tho tan che. 50 plus. Se vang chu ka he ta he o. 80 lang pha di ta che. 80 lang. Hui lang na brightness. A at na lai jong um, a vo jong. A chai na ka vo chai. A at ho to khun kitu diu dan he. A at to vo ka kop pe. Pho se gu ji a. Ka de. Ha, kichi nang chi ta he. I chi phele va he ta he. Godel chang kivo le gi behseh na. Themkhat i kitam kan kha le kidom doh but ji te lo. Kilep but ji lo va he ta. Langa nunga nu ga ve kit te. Hai. Lungnei pa jong achi phe a hitai. Kiching deuh a hitai. Akon kham kham hi kisuhchet na. Atoh khom u hi. Hah vang hah lheh in. Godel chang kivo ahi jeh in. Anom hih beh e. Ka khop ma ka khop thei u hi jong le. Ti a hi pon tho ta a kon kham kham hi kisuhchet na. Koima. Akilep doh, avah doh ti ho na. Amang ti ho jong um talou. Oi ta a kon kham kham hin pan ka la jing. Hiti ho hi ken natohna a ka dei, ka lunglhaina pen hi jeng. Mi atam a, imo atam a, suhsah umlou a, vah amang ngen hi sang. Ka kichai ve. Gollhang Haogomang in finishing bol he tuni. Tuni chang vo he. Pung 4. Pung 4 a ka kichai uve. Ya khu ka vo doh uve. Ha bol ta Haomang. Na vo khop lou le pol keiho chu kanin lang jep ta. Lenjahel jong khatvei beh jep man di ham kiti a. Hijat hi hitai tuni ka jep doh u. Lou bol nu jong hung nui tha ta khu la, in vo chai u le. A at uva go ju a pat na chu thim lhai jeng ahi. Tu vo a kam hung tam doh ta. Vani mut bu ne jong tui doh. Ning khel um ni. Ina toh na jong kiphun phun ni. Ya ho bang ni di ba. 100 ho val dem. Ka het thei ji lou chu kei chang ho hi. Changte. Ijat na te doh hon ta? 30. 30 te doh pan pan tauve. Nanga minu teni jong ani nong chom khom. Kisel ji ho. Akimu e. Chomkhat na sei nom nom hin sei. 30 te doh hon ta lo. Nanga nu khu. Hei. Maisial nu khu kichan ji lou le. Ka kap ta hei. Ka khu jing phot ta ve. Liam ka kidet thou hi tai. Thousi vaibong ho iti um ahi tam. Lol jong po thei jeng ta. Hiya na um nalai. Se kai lou. Ka khu jin phot ta he. I ba kilo de. Gih thei vala chang he.